Non malom social media along ilitum theklong, penang an neli ta theklong. Ilitum KSA, Karbi Lo Charli Asong, mate amephu, akhai Samson Teron, labangso alam aputhak social media along penang alam kachepangjar do haladak. Amatsi neli ta langdunlo, lapen langdun pen a-evidence abang hala lam kachedan atum abang klardak pen avedet. Alangli tok lumini sar aphan lapusonsi keboklo, penang an komat atum ne ketok, alangli akhai sar Samson Teron abang ke J.I. Kathar aphan kepinrem, ba lapusonsi haladak comment along penang an atum ke kepon. Sitame neli check lo, alangli ketok apot hadak sar J.I. Kathar amen abang ke totally ave. Lasi neli pen kipu kangtung abang ke lahenlo, alanglitum puchot kalilo. Komane abang jongsi lason pinedet puitame, jongsi amen ketok lor ave pulo tangte, laphansi kipu puke ilitum jongdam un-e lake. As a law student lo neli ke, lasi komane aphan ketok lor, amen ketok lor do pulo tangte hala le kaprek alam lo. Sitame non abang ke sar aphan ketok lor ave, lapen kelang segar alam ave. Lasi neli KSA, mate Karbi Lo Charli Asong, jasemet Samson Teron a-group atum aphan chiningri kangtung abang ke lahenlo. Nanglitum akeheno matha pon nangne, lapen matha-ik nangne. Lasi nut banghini abang, komane do tahai po ketok, sitame hala abang ke baseless lo pu neli jongdam. Lapen alangtum aphan neli chiningri thulo, alangtum keklem mesen, alangtum chipidupo, apotsi neli ahin tame alangtum aphan hirjume pidunlo. La neli kachini kangtung kali, neliphan sena pero pon bodi. Neliphan sena pero pon. Neliphansi kopine sarpo nai kup pulo ne pilo ne pu bodi. Laso aputhak, laso aputhak. Lake neli ke ning ta ave, hala CAA alam itum ka-protest ahut pusi pu. Ka-protest ahut. Neliphan nangkuplo ne, nangkupkelo ne, ne chinine, nangkup thap ne, ne pupe, neli thu ke. Pu-an netum Singhason arni ajo kedam, pu-an kesung ne ke ne sarpo nephan nangkup pon thap ne kipupe le, thangbak be adim le chohang alam ala le. Ako lake, non Samson nangkepudun tot pen kapeklang ke neliphan nangkangjinso asonsi, neliphan nangka-support asonsi ketok he. Ketok ke lapu bodi. Neli, mane la komane atumsi ketoklo, mane alangli kipudam abang ke majok amen ta hadak neli check lo. Majok amen ta tokte, nangliphan ta tokte, sitame alangli kipu abang ke leaders atum pulo tangte, mane arni arve tame chingtang un nangji, chartik un nangji. Lasi nudeng ke, mane kikupdun pen ke labang leader chiti nangne pu. Sitame hadak neli check lo, nangli men ke totally sabi. Inde lake kosonsi alangli la, nangliphan, alangli, nangliphan si nangkasorsa lo ba nangkejong lo kipu un. Wala helo he, la, halaso alam kapele dam ke a-group kaprek atum bo. Kaprek atum. Kaprek atumsi pulo lake. J.I. Kathar aphan kipu tok pusi kepudun thu bodi. Kepudun thu. Laso alam si neli kepudam. Lake neliphan ne putot ta kali, lake Samson Teron lo ne komatlo ne atum jat seta nangli abang kali. Hala KSA Samson Teron pu dat dolang. Alanglitum pen pachelang selet nangpo aphan lo abang ke. Thangta kali lake. La un-an la J.I. Kathar pen pachelang selet baret nangpo la RSS atum akam lake. Neli kachini Bongo Sena RSS atum akam lake. Lason ma pusi neli ta lang non check ko neli nangli men ketok ke thang ave. Ave. Lasi bang aphan kono dari lason ke. Ala. Tok tan pule lale kaprek lo. Bang. Ako, neliphan nangjinsut dun akam ave. Neliphan ne ne chong, neliphan nangjinsut tu puke ne chohang ne chohang he jo aphan ta. Kalang. Ako laso APHLC kecheng, ilitum SSIC kecheng, Sixth Schedule Implementation kecheng, Implementation Committee kecheng, lapen 24 plus organization ke dolo. Memorandum ke submit lo, case kepilo file, case ke file lo High Court. Itum aphan nangpajinso nangpo aphan kalidet le. Kalang. Itum abang ke rat atum chini nangji pu abang aphan. Ahokpet akam ke. Ahokpet. Rat aning kedok alam ningjeji pu abang aphan kali. Rat aning kedok alam noksi ili ningje chot pulote, rat atum abang ke, ajahak arat atum abang ke la, tumu than more pachu bai thap, kangni alam ningje more si aning dok more ji. Seta itum abang ke lali pudam kali. Rat atum aning kedok de alam ta ahok alam lote than nangpo. Kalang, itum ke. Kalang. Bang nangpangjinso nangpo aphan kali bang, kopine ne keduk kesung haide pu, kopuloma la, nudeng nangpikupdun nanghenten pu aphan kali ne, netum ke lake ason ka lake chomathathe lahei ko, ako jok ta nangmathadun nangne lake. Kalang lo. Lasi ladak pen ili ladak comment kadokave langdunlo, lasi thang tame akeheno kachelong alamthe masi ave. Ave. Lapen ilitum pen clearly pudunlo, Karbi Lo Charli Asong, jasemet Samson Teron, agro atum aphan, nelitum aphan thangta ning ke-oi confidence aphan serang atum aphan tame lamthe pachini.